Nous sommes ici au stage de ligue avec les experts japonais aujourd'hui et nous avons le grand honneur de recevoir Yuichi Sato qui est à côté de moi. Bonjour Yuichi. Bonjour. Alors aujourd'hui on fait un petit clin d'œil au Japon puisque c'est un stage avec les Japonais et donc on va faire une interview en japonais Yuichi. Oui, d'accord. Alors Yuichi Sato, on aimerait mieux vous connaître. Vous êtes arrivé à Monaco, pourquoi la principauté? 佐藤先生にまずお伺いさせていただきたいんですけれども、どうしてモナコにいらっしゃることになったんでしょうか。1985年から1987年までに、ボルドーでフランス語の勉強をしてました。その時にですね、柔道の、道場で、加瀬先生がボルドーにセミナーで参りまして、その時にお会いしたのがきっかけで、加瀬先生から推薦状をいただきまして、モナコで空手の先生を探しているという、それが一つのきっかけですね。Yuichi Sato, vous enseignez le karaté Shotokan. Ce style a été couronné de succès à l'occasion des championnats du monde de Paris-Bercy. Qu'avez-vous pensé de l'équipe japonaise en finale et notamment de cette prestation avec le kata Unsu? 佐藤先生がご指導されていらっしゃるショートカンはパリの世界選手権でたくさんのメダルを獲得されていらっしゃいましたけれども、決勝戦での日本代表のウンスの方について何かご感想がありましたらお聞かせ願えますか。観客の方もね多分感じたと思うんですけれど、やはりすごくダイナミックで力があって、そして3人みんな揃ってましたよね。それがすごく印象に置きまして、他のチームの方とエキープと比べますと断然的にレベルが上だったんじゃないでしょうか。Merci Yuichi Sato, c'était un plaisir, vraiment un grand plaisir de vous avoir aujourd'hui et j'espère qu'il y aura bien sûr très prochainement des rendez-vous avec vous. Merci beaucoup. Merci à vous, à bientôt. Pour ce stage des Japonais, aujourd'hui nous recevons Kazutaka Otsuka. C'est un grand honneur de vous avoir parmi nous, très très grand honneur. Vous êtes le petit-fils de Hironori Otsuka, fondateur du style Wado-ryu. Votre nom est-il un avantage ou un handicap? 大塚先生、今日はお越しいただいてありがとうございます。大塚先生は和道流の開祖の大塚弘則先生のお孫さんでいらっしゃいますけれども、開祖と同じ大塚を名乗ることは、便利なこととか不都合なことがありましたら教えてください。両方ですね、名前が同じで良かったことはフランスに来てすぐ受け入れられてもらったことですね。それから名前が同じで大変なことは3代目の息子として見られるときに自分の器量がどれぐらいあるかっていうのが試されるから、それが一番大変なところですね。はい。Kazutaka Otsuka, quelle différence entre le Wado-ryu de Hironori Otsuka et celui de Kazutaka Otsuka? Le style a-t-il évolué? 弘則先生と和孝先生の和道流の違いはどのような点にありますでしょうか。和道流は、だんだん変わってきていると言えますでしょうか。違いはそんなにはないと思います。違う点というのは、今までは空手の方が今主流になって練習してましたけれども、今はどちらかというと柔術の方の技術も皆さん学びたいようなので、その点で今は私がこちらに来ているのはどちらかというと柔術系の技を主体にしてやってるから少し違うように見えるかもしれないですけど、実際は同じだと思います。Alors on va finir avec une question plus légère, plus sympathique on va dire. Pourquoi et comment avez-vous choisi la France? Vous aimez les bons vins, les bons petits plats français? 最後の質問ですけれども、どうして現在までフランスに滞在されることになったんですか。フランス料理とかフランスワインお好きですか。一番の理由はうちの奥さんがフランス人だということですね。であとはフランス今は空手も盛んですけども、空手のトラディショナルの部分がすごい盛んになってきているということを聞いたので、それがどういうようになっているのかというのを私自身が実感してみたくてこちらに来てみました。Écoutez, moi aussi, je vous dis merci, arigato gozaimasu, Kazukata Sensei. À très bientôt, j'espère. Merci beaucoup, merci.
Maître Nakahashi, vous êtes arrivé en Corse en 1977, je crois, et vous êtes resté. Pourquoi ce choix de l'île de Beauté? 今日、中橋先生、今日はお越しいただきどうもありがとうございます。中橋先生は1977年にコルシカ島においでになって、それから現在までずっとコルシカ島に滞在されていらっしゃいますけれども、どうしてなぜコルシカ島なんですか、教えていただけますか。1977年にコルシカに1年間日本で指導したコルシカ人がいまして、それで2ヶ月ちょっとバカンスにコルシカに行って。 Alors Hidetoshi Nakahashi, j'ai eu la chance comme beaucoup de personnes de participer à vos stages et souvent vos stages sont ponctués de notes d'humour. Alors ma question est la suivante, est-ce que le karaté et l'humour sont compatibles? 中橋先生はスタージュなどで参加者の方を笑わせることがたくさんあるんですけれども、とってもお上手で、空手とユーモアは共存可能だと思われますか。私はやはり、空手は大変集中力といつも斬新、圧短チーフ、それを長い時間続けていたら精神的にもすごく疲れるので、中間で間合いを置いて少し冗談も言ったりね、精神の切り替えをします。そのために無理いうことは SP そのように私は考えてやってるから、そうすることによって嫌なことも忘れて、いつもニコニコとして、練習中は難しいかもしれません。ニコニコとしてね、嫌なことは忘れて、それでストレスを全部ポジチーフに持っていくために無理とこうして冗談も言いながら。Alors Maître Nakahashi, les jeunes sont souvent attirés par le Japon. Comment expliquez-vous ce phénomène? Et le karaté peut-il en tirer un certain bénéfice? 今フランスの若い世代の人たちが日本に憧れてる人がたくさんいるんですけれども、これはどうして日本に憧れる人が増えていると思いますか。また日本に憧れる人が多いっていうことは空手にとってもいいことだと思われますか。フランスは大変古い文化国です。歴史文化がすごい日本に比べて長い間伝統を守った国です。しかし今の若い子もそういうフランスの伝統歴史文化を知るうちに、やはり東洋の神秘的な文化精神も知りたいということで、そして若者は逆に任天堂のゲームボーイとかいろいろの漫画とかそういうのに興味を持つ。今のフランスの子供は日本語を勉強して、漫画を日本語を勉強して、そのもう直で日本語の意味を知りたいと、そういうようなこと。Hidetoshi Nakahashi, vous étiez également présent au championnat du monde de karaté à Paris-Bercy. Les deux finalistes en individuel kata donc sont des pratiquants du style Shitoryu. Qu'avez-vous pensé de ces prestations? 11月の空手世界選手権でご覧になられたと思いますけれども、個人の決勝戦に出場した選手の2人が四刀流の選手でした。それでこの2人の演武についてのご感想をお聞かせ願えますか。簡単なことですが、宇佐美はじめ全員チームの女子のチームクルルンファ宇佐美決勝ではシタンやら高速も四刀流の古い方なんですけど、しかし大変見るともうパーフェクト、基本をすごく毎日やってるので、もう1ミリの差もないほどピシッとその心技体一体とエネルギーと技術が同時にハーモニーになる。だから日本の選手とヨーロッパの選手はあまり基本よりも綺麗さばかりを追うけど、日本の場合はその基本をやってるので、もう大観衆の中でもびくともしないいうことでね。だから観衆もやっぱりそれに入り込んでるから、終わると総立ちしてみんな手が叩いたいうのは
全部がやっぱり日本のやっぱり武道のね、まあ一流の子でしたけど、やっぱり日本の武道の良さを知ってくれたので、僕も大変喜び。Merci Aya pour ces traductions. Je pense avoir compris la finalité de des dernières réponses de Hidetoshi Nakahashi. Mais en tout cas, merci beaucoup d'être venu nous voir pour ce stage de ligue et j'espère bien sûr qu'il y aura d'autres rendez-vous avec vous, Hidetoshi Nakahashi. Merci beaucoup. Je vous en prie. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일